Yãmba Savane Télévision get b gilli d pʋʋsɩ la nin-zaabre d sũur yaa noogo rũnnã raar leb n waame tɩ tõnd paam yã n dɩk d kibã ne mood sẽn be d nusẽ n na n pʋɩ ne yã kɩtame t'a zu-raadã na n yɩ woto tɩ na n yãame tɩ d kibã yaa pʋgẽ a zurã bɛda tõnd na n wat n wilga yãmba la tɩ Burkina Faso ne Niger sodaasã sẽn sigl zabr ne tãnsoab wẽnsã b paama b sõor sẽn yɩɩd bãmb koabga n varg n kʋ woto b teedme la b rɛɛs yã la zẽng sẽn pa rẽ d kibã yaa wegsg wakato Alagi Sʋmaɩla Raabo na wa n kod vẽenem yalengõ tɩ yɩɩd boto d kibã yaa pʋgẽ me d na wa talla taaba n leb sibrã sẽn loogã tɩ sibrã sẽn loogã neb n yi n kẽne n gʋl n zẽgse n kõ b tagsg n yel bala tɩ b ratame tɩ Burkina Faso tẽngã taoor dãmba b bas soda tʋmd n taa ning sẽn be b ne France sʋkã la b bao zo-zemse wa Rusi la tẽms sẽn pa bãmba tɩ rẽ n na n sãooge yaa sɩd tɩ b tʋʋmda wa n baasa zoeese la d kibã yaa wegsg pʋgẽ y na wa n tɩ paam vẽenem tɩ yɩɩd woto m sãn-beese tɩ d na n pʋʋsɩ la barka la d kẽd kibã yaa wegsg pʋgẽ masã sẽn kẽed ne Thomas Sankara ne poorẽ dãmbã b bʋʋdã bãng tĩ tɩ wakat kãngã yaa yaoolgã goam moasã la b gomd woto ne mosã neb nins sẽn maan b kaalmã b sõngdba b vẽnega b kosgo leta wã me sõngda vẽnega leta wã kosgo sari bʋkaoodbã n na n vẽnege bɛɛgd fãa sẽn tog n yao yaood ninga wã yẽ na n yɩ me wã kiuugã rasem piiga sẽn wata rũnã yibeoogã tʋmd n taaga Stefan Sanu zĩnd be Alagi Sʋmaɩla Rabo n na n kod vẽenem. Yaa bʋʋda sẽn kolg sɛɛb woto wã pʋga la président Thomas Sankara buudã neb sõngdbã n yaa avocat rãmbã wã ne vẽenem n tũud ne bãmb sẽn dat tɩ neb nins b sẽn sɩbgã n yao to-to sã n ne naabã kũumã wɛɛngo buudã wilgame tɩ bãmb pa rat n yaood ye sã n ka b sẽn kose tãmbrã yembre n na yɩ tɩ b bãnge tɩ bɛɛgdbã sɩd beegame b sẽn leb n kos beene n paase yaa tɩ président Thomas Sankara teedo la b wʋk yã b kʋʋba loogr poore yaa wa b kãadmã nug n bãnga b ratame tɩ b lebs yẽnda yaa wa b bugrã bila n boond tɩ pistolet wã b ratame tɩ b lebs yẽnda neb album photo neb sebre n yaa ka-yeb sẽn da gʋlsd b mengã yɛl wʋsg wʋsgo sã n ne wa sõngdbã n yaa avocat rãmbã mosã avocat nins b sẽn yaa Burkina Faso avocat rãmbã wa maître Benewende Stanislas Sankat dãmba wa maître Ambroise Farama rãmba wa maître Prosper Farama rãmba bãmb wilgame tɩ bãmb data tãmbrã yembre n na yet tɩ b bãnge tɩ bãmb da tʋm tʋʋmdã pa ligd baoob yĩng ye la b yeelame tɩ bãmb tʋmd n taas n yaa avocat rãmba n yɩ tẽn taas n wa n wilg b bãngre président Thomas Sankara buudã sõngr wɛɛngẽ kẽer b yɩ Kanada kẽer yɩ Faranse bãmb rãmbã yĩnga maître Benewende Stanislas Sankara zẽka koɛɛga n kos million 50 n na yet tɩ b paam n lebse b so-togsã ligdi b gãasã ligdi la b rɩɩbã ligdi b sẽn zĩnd Burkina Faso kaa ne n tʋm tʋʋmdã yẽ soaba me b yeelame tɩ b kɩtɩ tɩ neb nins b sẽn pag roogã b lagm n yao n tɩ yɩɩda Blaise Compaoré ne Gilbert Diendéré sẽn na ne wa Burkina Faso leta wã mosã bãmb me yeelame tɩ yella sẽn maane octobre ki yaa sẽn piig la a nu 1987 a yʋʋmdã leta wã konga kongr wʋsg beene yaa rẽnda tɩ leta wã no-rɛɛsdba sẽn boond tɩ Agence judiciaire de l'État wã rɛgs koeese n wilgi tɩ leta wã rata sẽn doglg milliard a yembre tɩ milliard a yembre la 495 million tɩ bala yella sẽn maan wotone wã leta wã la kongrã meng menga kos bãmbã pʋgẽ wã neb nins b sẽn taalga sõngdba bãmb me paama koɛɛga n dɩk n wilgi bãmb me sẽn tagsde ne kosga buud tɩ sẽn kosã la sẽn wa n na n tɩ baase sari bʋ-kaoodbã sẽn na n kao bʋʋda b wilgame tɩ bãmb na n dɩka rasmã wãna n bal n gese tɩ mercure sẽn piig raar sẽn wate wakat piigã sã n wẽ kãrem bɩ ned fãa wa yalse tɩ bãmb na n vẽnega bãmb sẽn kao bʋʋda to-to n tũud ne ligd yaoobo la teed lebsg wɛɛngẽ. Zab ne tãnsoab n wẽnsam sãn-beese ad Burkina Faso bãmb ne Niger sodaasã b kõ taab nus woto n paas taab pãense n zab ne tãnsoab n wẽnsã yɩ sabaabo tɩ b paam bãmb sõor sẽn yɩɩd bãmb koabg la zaka n kʋ wotone b leb n paama sãng buud toor-toor sẽn kẽed ne tãnsoab n wẽnsã teedo n sãame dɩl yɩ ka tɛka b sẽn tõog n tʋme yaa sẽn kẽnd ne zabd me b sẽn sigle n pʋda tɩ tãn li 3 Alagi Sʋmaɩla Rabo la d na n kell n pa ne tɩ b wa zug n kod vẽenem n paas. Burkina Faso ne Niger sodaasã sẽn naag taaba n na n tʋm b rasmã wãn tʋʋma tɩ b boond tɩ opération Tãnli 3 loogr poore b maana gɛɛla b wilgame tɩ avril kiig rasmã yiib n tɩ tãag avril kiig rasem 14 bãmb me paama tãnsoab n wẽnse n kidgi b sõora tag koabga bãmb sẽn kʋ zĩigã pʋgẽ taa bãmb 40 bãmb sẽn bool n na n kelg n gese b pa wẽn tãnsoab n soodse bɩ neb sẽn naag b toogo tãnsoab n sood t'a tʋʋm wẽnã pʋga b leb n paama b zakã yembre n nedge la b paam b magazẽ rãmb zĩisã yiib fãa n sãam la b wʋk teedo. Burkina Faso ne Niger sodaasã kẽnga taoore n dees tãnsoab n wẽnsa teedb sẽn da lagem n solg solge n tɩ yɩɩda esãasã barigsi ne monte la mon-bilsi b sẽn da tar n tʋmd b tʋʋm wẽna ne bõn-pusdmã teedo b sẽn da solg zĩis toɛ-toɛya Burkina Faso ne Niger toadgã sʋka. Yaa zĩ-kãng la tʋʋmdã sẽn tʋma. B wilgame tɩ soda bɛda zĩnda doori n yaool n na n yõgem tʋʋmdã tɩ Niger ne Burkina Faso sodaasã ned fãa bãng b sẽn na n tees zĩig ninga n tʋm tʋʋmdã tɩ yɩ sõma. B wilgame tɩ zab ne tãnsoab wẽnsã poore, bãmb sõsa ne nin-buiidã, b koglg-b lame, b kenga be pelse la bao rɩɩb ne tɩt n kõba. Rɩɩbã ne tɩtã sã n na n geele, a taa tɔn kobisi, yaa wa koodo, wa sukre, wa kaam, wa yamsem ne sẽn wẽnd wotone n tõe n sõng nin-buiidã Burkina Faso ne Niger pʋga. Opération Tali 3 wã rat n yetɩ soda tʋʋma tãab n soab wotone wã a wa n doglga pipi ne yiib n dẽndã zugu, sã n yetɩ Tali me sã ne gũrem-buudã pʋga yaa zems taaba na a taab n maneg yelle tɩ b kell n gãd yẽnda t'a yaa pãnga n kõ Burkina Faso ne Niger sodaasã. D na n kell n leb n goma zabra ne tãnsoab wẽnsã yelle tɩ d na n wilg lame tɩ Burkina Faso tẽngã naaba Paul Henri Damiba, b yiisa soda na nams wotone tɩ b kẽng Mali tẽngẽ wã, b tɩ sõsa ne Mali tẽngã naba Asimi Goita. Tẽmsã yiisa yiibã taoor dãmba, b wilgame tɩ b na n sõnga taaba n zab ne tãnsoab wẽnsã. Burkina Faso ne Mali toadgame yaa bũmb sẽn ta kilomɛtre 190. D na n kell n kẽnga taoore ned kɩba yã la mosã na n wilg lame tɩ neb n yi n kẽne sɩbrã sẽn looga wotone n zẽgs koeese n wilg bãmb me tagsgo sẽn kẽer ne tẽngã no-gãagã sẽn yaa soaba la sẽn leb n kẽede ne zabrã ne tãnsob wẽnsã wɛɛngẽ wã. B wilgame tɩ bãmb datame tɩ Burkina Faso tẽngã taoor dãmba b bas tʋmd n taara sẽn yaa soda tʋmd n taara ne France tẽngã rãmba la b gese n tʋm ne wala Russie, Chine bɩ Corée du Nord tɩ bãmb tõe n sõnga Burkina Faso rãmba n zab ne sõm wotone. Bɩ bãng tɩ kẽn-kẽnd bãmb b ra kõ tab sɛka Place de la Nation la wa n baasa camp fonctionnaire wã wotone tɩ polis rãmba fãeb la vẽem mins n sɩ tɩ wa kongẽ n lebg zoeese. A Daooda Yãmb-weoog ne tʋmd n taaga Judikael Soubɛɛga bãmb n zĩnd be. A Daooda Yãmb-weoog n na n lebg n wa zug n kod vẽenem n paas. Vive la nature! Vive la Kẽn-kẽndbã sẽn yɩ n na n wilg b sũ-pa-noangã ad b koeesa b sẽn da zẽgsda yaa wʋsgo d sã n ges wa b ra pegda zugu d tõe n karemame. France sodaasã loola bas Burkina Faso force Barkhane me wʋk b waoos n looge. Bãmba ratame tɩ tõnd tẽngã taoor dãmb tʋm ne Russie, Chine maa Corée du Nord. Abdul Kader Kabore sẽn yaa kẽn-kẽndã nin-yɛngã ad wilgame tɩ ad wakat taam mosã tɩ tõnd tẽngã taoor dãmba sõmbame n teem tʋmd n taase n kẽer ne sodaara wɛɛngẽ. Tõnd yɩ rũndã wã, tõnd dat n wila gouvernement tɩ b sõnge n tem accord dãmba. Tõnd yetɩ b tem accord dãmbã bõe fãa be ne tõmbo depuis yʋʋm 90, 1960, tɩ tõnd be kaane tɩ bãmb be tɩ bãmb sõngda tõndo zĩig fãa, bãmb sõngda tõnd économiquement, bãmb sõngda tõnd militairement, bãmb sõngda tõndo côté. Bon, ya positif le tõnd ka ne bãmb côté positif ye. Bõe yĩnga, djihadisme rãmbã bee kaane, b yaa nebã wãna, b pa tar neb pisi bɩ neb tʋ piina wɛ. Tõnd armée wã tɩ armée république yaa nebã wãna le bõe tɩ armée wã ka tõe n combat terrorisme. Yaa des complices. Complice ãna rãmba yaa France ba. Bãmb yetɩ bãmb sõngra tõndo, bãmb yetɩ bãmb colonise tõndo, yãmba colonise tõndo tɩ depuis 1960 tãag rũndã tɩ tõnd be kaane, tõnd ka tõe n yika n kẽng Djibo, tõnd ka tõe n yika n kẽng Wedi zugẽ wã. Yaa bõe maane yãmb yaool yetame la cinquième puissance mondiale, c'est pas possible. Tõnd le kar France, tõnd datame tɩ État wã gese n rɩk no-kẽndã n teeme. Tõnd datame tɩ kẽng Russie tɩ yẽnd Russie baa Corée du Nord bɩ b kẽnge n tɩ yẽdba tɩ tõnd paame baa yaa Chine wa tẽngã ninga. Mais c'est que si nous, on peut plus la France, pas la France. Ad kẽn-kẽndbã kẽngã taoor bal n tʋg n wilgi ad bãmba ratame tɩ Burkina Faso naaba Paul Henri Sandaogo Damiba ad bãmba me sake n tʋm ne Risi wa Mali naabã a Asami Goita. D kelge a Abbas Raabo. Yiibã yaa Risi la tõnd data. Risi sã n na n sõnga sõng vẽenega gaame gis ka be. Tõnd be ne Fãns yʋʋm 94 tõnd ka ne belmã yõode. Djihadisã sẽn wẽeda yaa ãn kõt bugraadã yaa Fãns sẽn sõngdba. Mali collabora ne Risi, Mali paama laafɩ. Tõnd datame t'a nibã wã sãn ka n koloni ne Risi bɩ a sigla bas naama baa yĩs wa wa tõnd yɩ kɩdemame tẽg yẽ wa na n fãaga tõngdo mik yẽ tɩ n wa na n lisa tõnd koomã pʋg yɛsa. Donc yaa Risi la tõnd data. Cameroun la n. n sĩnd risi masmasã wã yaa risi fãnes loodame. Tõnd bãngame sẽn yaa fãnse, tõnd yiime na n yi n wilg sũka noonga tɩ fãnes la tõnd data. Bãmb yik n gɩd Place de la Révolution, yetɩ ned ka tate la. Tõnd me yaa tẽnga koamba, tõnd saka tẽnga kũum bãn na n kĩm tɩ d koambã yõlg n nabe, tõnd saka. Ad rag n yaa Place de la Nation la b ra sõm n yek taab wotone la. Place de la Nation n karg n gʋbg ne sodaase, ad yaa kã fonctionnaire la b wa n yek taaba beene me pa zãag zĩiga tɩ ad sodaasã wa n lob b la vẽe miisẽnse tɩ b na n sẽeg taaba la pʋlem nan bala. Ad bãmb koeesa b sẽn zẽgsa wotone wã, ada sã n lʋɩ muk tʋbrẽ, ad sẽn wat poorẽ, ad bãmba yiibã ada na n yɩɩga wotone. Tẽngã yĩnga, tẽngã yĩnga, la patrie ou la mort. Voyez. Vive le Burkina. Vive la Russie. Ad nin-bãmba rãmbã sã n yiime n kẽnd sɩbrã sẽn loog woto ne wã n zẽgs b koeese, bãng tɩ neb me n tool n get n bala n wilg tɩ rũnã rũnã wã ada pa kẽn wakate wa madi gãnem toore. Bãmb wilgame tɩ Burkina Faso nin-buiidã yaa bãngba tɩ rũnã rũnã wã yaa wakat b sẽn sõmbe n gata b nus bala n sõngẽ n zab ne tãnsob n wẽnsã. Abdulay Kinda n pẽnega madi gãnem toore, b yaa lagm n tar sulla nin-yɛnga d kelg b n paam vẽenem n paas. Nogem tɩ sul sẽn dat n yɩ gom tɩ bãmb dat risi la tõnd yaa hakma maka neb sẽn dat risi ye. Bala pipi Burkina Faso wã, fãa yaa Burkina bɛ, yaa Burkina Faso yella n sõm be fo zugu, risi yell ka sõm be fo zugu, fãra yell ka sõm be fo zugu. Burkina Faso wã na n maana wãn n yi ninga n be rũnnã wã dall la yãmb menga reng n bãng bõe, dall la Burkina bɛ me reng n zĩnd n wʋm taaba tɩ boon yẽ tɩ bõe tɩ réconciliation la m tagsdame tɩ sodaasã n wa tõe n tagsdame tɩ yaa tẽngã zoe n dɩka na-kẽnd sõngo. Burkina nin-buiid n tõog n sak n zĩnd n yã taaba n kõb 3 ans la b na n yãab 3 ans wã pʋgã, tagsdame tɩ yaa b tʋʋma n ta nin-buiid raam. Nin-buiidã sɩd mim tɩ b yaa tẽeme. Tõnd me sẽn dogd ka koa la d wʋma neb sẽn wʋmd, d mi Burkina Faso zĩnd to-to, d wʋma sodaas n tʋm to-to. Tõnd mi tõnd sodaas tẽeme, tõnd tagsdame tɩ yaa raka wʋm taab bala n ka zĩnd ne nin-buiidã pʋgã. Sã ne maam rũnã rũnã, bon, wilame tɩ kẽnna ka tõe n yetɩ ninsaal ra kẽne la rũnã rũnã kẽnna ka bũmb tara yõode. Bala Burkina Faso n be yel ninga pʋg rũnã wã a yɩɩda kẽnde, bara sã yetɩ a yɩɩda kẽnde, yaa maan ges yʋʋmã yopo wã, président Roch Marc Christian Kaboré sẽn zĩnd régime pʋgã, a rɩka tã tɩ ka tõog n réconcilier, a ka tõog n maan yel baa yembre, tẽngã sãame la mam tagsdame tɩ bãmba wa n dɩk sor ninga wã. Yãmb sãn ges bãmba pa wa n na n maan n dog sũur ye. Yãmb sãn ges ba, yãmb sãn ges radio rãmb pʋgã la télé rãmb pʋga, weese rãmb wʋsg yiime n gom yetɩ b yõg neba la bãmba. Yãmb sãn ges bãmba wa tɛka, yãmb na ka wʋm tɩ b yõka ned sã n privé, yõka neb tɩ yaa wẽ yõka politique yĩnga. Bala bãmba pa wa politique ye, bãmb wa n na n tʋʋm fãa Burkina bɛɛm. Mam tagsdame tɩ wã yãmb sãn dɩk yʋʋmã yopoe zab zabr n ka tõog, yãmb sõm n gesa yʋʋmã yopoe pʋga, yãmb neb wãn n ka be, neb wãn n yik n bas b zagse, neb wãn n kuli, neb wãn n ka le tɩ n kẽng village rãmbã, tɩ yãmb zĩnd n gese n tag yãmb tõe n maan bũmb ninga n lebg n bas gese, yãmb na n dɩk na kĩnd ninga ka yetɩ legoosã so ka na n legoog n dɩk Burkina Faso n kõ fo sã ka mi data yaa bũmb sẽn yaa legoosã sõnga, yaa Burkina bɛ meng reng n wʋm taab la legoosã sõnga mõra tɩ Burkina bɛ na tɩ wʋm taab yaa yẽ boondame tɩ legoosã sõnga dall la yãmb menga reng n wʋm taaba la yãmb yaa la zab-zab ninga n bɩ yãmb tẽngẽ. Mam tagsdame tɩ legoosã sõnga tõnd menga ne taaba reng n wʋm taaba, Burkina bɛ me reng n wʋm taaba. Bala tõnd sãn na n kelg wilame tɩ 100% wã fãa yaa Burkina bɛɛmã la dall ra wʋm taaba wa. Tõnd sãn zĩig t'a zagl yaa pot, t'a zagl yaa rao, t'a zagl yaa mare, t'a zagl yaa yokub, t'a zagl yaa yɩ ka tara yõodo, tõnd fãa yaa bũmb a yembre. Masa wã tɩrga yaa ka yɛla d na n kẽngɛ sãnemã tẽng province wã tɩ d na n tɩ wilg lame tɩ zoɛtbã sẽn be beene wã, ad yaa pagb sõor sẽn ta bãmb pisoobe n paam ligd vẽenes wotone. Yaa sãnem tʋʋdb sulli b sẽn boond tɩ Sud Ouest daoor rãmba, bãmb n lob taab ligd wotone n kẽng n tɩ b pʋɩ pɔg-kãyã ligd wotone bɩ bãng t'a buuba wɩdrg sɩ yaa tʋmd n taaga bãmb n zĩnd be b na n zulga lame n kõdo. Ad yɩ zoɛtb ninsã sẽn zoe b tãnsoab soodmã yel-wɛɛngã wã yõ gãag-soab n ka wã sẽn zɩ yã la Sud Ouest daoor sulla rãmba sẽn wa n maana wĩndgame tɩ wa tong pagbã n kõ ligd vẽenega tɩ b reeg n maan b sẽn dat ra sã n na n tik ne zoɛtbã yaa pipi la woto. La bõe kɩ tɩ Sud Ouest daoora sud dãmb yãk yam n na n kõ ligd vẽenega. Mahamuud Wedrao sẽn yaa sulla lugunda gomda ne tõndo. Yãka yam tɩ ligd la tõnd na n kõ wã, tõnd yãtame tɩ nebã modgdame n wat ne n dɩ rãmba la wakat ninga yãmb nem tɩ dĩma nambã yaa ka wɛdg fãa yɩ village rãmbe. Village wã yaa fo ra yik n tog n kao raado la f fãr zẽ-biisi weoogã pʋgẽ wa segle la tẽngã pɔka bũmb fãa yaa raabo, bũmb fãa tuu yaa raabo. Wala yẽ sabab la tõnd n tags tɩ tõnd na n kõ ligd vẽenega. Neb mins wa tɩ kõt b rɩɩba, tõnd na n kõ ligd vẽenega tɩ b yaa woto b tara ligdã raabo. Sud Ouest daoora rãmb sul ad pa pipi la wotone b sẽn dɩkd b sõngr n sõng neb ninsã sẽn zoe tãnsoab n soodmã yel-wɛɛngã wã yõ gãag sobengã ka ya soolmẽ wã ye la wilgame tɩ pa n le yɛ tɛk me. La woto ye ad kell n kelga Mamodu Wedraogo. Pag zug fãa yaa 500 la tõnd sẽn kõ wã. Wala ra tɩ pa ligda yaa wʋsa nimbãan zoe tʋʋma. Wala d mim tɩ neb nins sẽn yaa b kao gill fãa tɩ m yaa neb yaa Burkin namba, wala n dat b n leba b zagsẽ. Donc tõnd me sẽn wa yaa d na wa pʋʋsb la d naag n yãb yel ning pʋgb n be wa. Donc tɩ Sud-Ouest dao tagse, wala tɩ b naag taaba, wala ned fãa yãk n nu bũmb tɩ naag naas taaba, wala n na wa kũ d tãpa nimbãanega. Ziiri Wedraogo yaa ne ning sẽn yãase neb ninsã sẽn deed b kũunã n taasd zoɛtbã yʋʋr yĩnga maan kaset ne Sud-Ouest daoodã rãmb sẽn wa n kõ ligd vẽenega 1,200 million. Pẽga sulla rãmba yam yãkre. La sã yaa sɩda tʋʋm na yẽ tõnd yaa tõnd sũurã yaa noogo, bala d ra pa tẽede, b ra booled lame toga tɩ d kɩt tɩ nebã wa tɩ sãam n na wa ka wa sɛgb rẽ. Tõnd sẽn ra wa tãmb bala, d pa mi yaa bũni d mi yaa sẽn na n wa t'a rel rel tõnd waa yã yã menga. Sã sɩda tõnd sũurã yaa noog tɩ looge, tõnd pa tar noor n pʋgd sulla rãmbe. Wẽnda kaoosba neb sulla tɩ b tõeg n zã poko la raoogo. Tẽeg tɩ pag ninsã sẽn zoe b tãnsem sor zeel wɛɛngã wã yõ gãag sob n ka solmã b sõora yɩ bãmb 90 sẽn paam Sud-Ouest daood dãmb sulla sõngre. Ned fãa paama wa kɩ 500 tɩ b pẽgd n lakd n loetẽ la b kot tɩ neb a taaba me rig Sud-Ouest daood dãmbã na kẽnere t'a na n sɩd yɩ sababu sõngd fãa la a yols b zu-loeesã. Ad sẽn debd yʋʋmã yiib la woto ne moasã bãng tĩ tɩ bi-biiga yembre n kɩ Palace Hotel la noore wagdg kaane yaa Lionel Kabui. Bãng tĩ tɩ tãk rũnã bi-bɩɩgã rogdba b ket n baooda bũn ninga sẽn yɩ sababu tɩ biigã ki beene wotone wã la pʋs n ningda taale neb kẽer wotone. B paama sek ne kɩba kɩdbã zẽ koees bala n wilgd tɩ moasã wa bãmb doogã b neng bala n get tẽngã taoor dãmb paalsã wotone n kot b tɩ b sõngba tɩ sar tõog n tʋma tʋʋmde tɩ b bãng bũn ninga sẽn wã ne bãmb biigã wato kiid wotone wã kũumã võore la a sẽn maan b rãmb bũn ning tɩ b wa tʋma wotone wã dɩl b sẽn na n paam sɛka ne kɩba kɩdba tʋmd n taga Fati Sankara n zĩnd be la yaa Alagi Sʋmɛla Rabo n na n gila n taasdo. Kuiga yembr sã n paase, a na n yɩ yʋʋmã yiib parem bi-beega Lionel Kabui n ki waga 2000 Carrefour wã tɩ sãmsã yaa tɩ gendarme dãmb nins b sẽn da be Palace Hotel n gũudẽ wã bãmb n kidg b ne bugraadã. Yʋʋmã yiibã sẽn kolg wotone wã rogdbã lebg n tẽega yella tɩ sũ-sãamsã teg n paasame vẽenem sẽn ka be wa yĩnga n tɩ tõk sɛb nins b sẽn gʋle n wilg t'a Lionel Kabui maana kaalmã pʋga. B yeelame tɩ yaa bãag n kʋba. Lionel Kabui saamba sũur sãamame. Emmanuel Kabui sẽn sõsd ne kɩba kɩtbã wotone wã yaa nintãm pʋgẽ t'a Christian Baaro na n tik rẽnna n wilg buudã sẽn dat bũn ninga wakat kãngã pʋgẽ wã. Biigã baaba yẽ yeelame yẽ n wʋm gom ninsã tɩ be tɩ biigã kũume ka tar raabsẽ bala yẽ miime tɩ ka yẽ biigã n tõe n maan boto ye. Biigã yaa ned n tõ biigã ne bugraoogo, bugraoog vẽenã yaa kãar wã la kẽa mi tɩ ned sã n wa kẽ tɩ wa tõ ne a kãar bugraoog vẽenã b ka tõe tɩ yaa ned n wa n baood yãmb zabr la ned sã n baood zabre fo wata face à face yãmb sã n na n tõ taaba ade bugraoog vẽenã kẽeda ka kẽed beoog. Donc biigã baaba me yeele tɩ wa tɩ biigã ki a kũum bãaga ka dẽ pa kũum bãag ye, tɩ wa tɩ biigã me maana accident ki ka dẽ ka accident ki, accident pa wat ne bugraoog vẽen wã. Donc biigã baaba yẽ dat bũn ninga wã yãmb yaa journaliste rãmbã modg tɩ nebã bãng sɩdã biigã yãk yõorã sebra la b wilg yãmbã tɩ biigã ki bãag kũum kũumã sebre boto n gʋlse biigã ki bãag kũum nebã yeta ba ka tõe n ki bãag kũumã wa n bãng tɩ pa na n yãk nenga tɩ log tɩ a yeele tɩ biigã kiime yaool n na n wa log to rɩɩrã kũum ka tõe n ki n wa log to yiri tɩ yãmb le maan ordonnance rãmb n yet tɩ b tɩ ra tɩɩm wã yẽ ka sakd wa ka sakd kelgre d tɩ bãmbã me menemame bala log to ra waame na n ges biigã gãme n ka be 200 na n tɩ ra tɩɩm na n tɩ b neda log to ra wa na n gese tɩ gã ka be. Pãn-dãmbã sã n wẽ Lionel Kabui t'a maan kaalem segd n togsame vẽenem segd n zĩnname pa segd n yɩ muta muta ye buudã koɛɛ yaa wotone n tɩ yɩɩda sɛb n wa pa segd n zãmb ye sãn pa rẽ a zabda wʋsgo. Christian Baaro paasa woto. Baaba n data yaa sɩdã justice gouvernement burkinabɛ wã tɩ b maan justice tɩ yẽ bãng sɩdã n yaa to-to ninga biigã yʋʋrã n sãam to-to ninga b tog sɩda tɩ nika fãa wʋme n yaa to-to ninga bi-kãngã yẽ a kũumã yẽ kũ-pãnga mais b tog sẽn yaa bũn ninga n maana la a yeele tɩ biigã bi-bɛɛ ye biigã ka bi-bɛɛ ye tõnd fãa bãnga biigã. Biigã karema ka n kẽng kareme. Lionel Kabui buudã wilgame tɩ bãmb pa na n le poorẽ ye, bãmb na n kell n kẽnga neb moorã taoore hal tɩ vẽenem tɩ kẽ, hal tɩ sɩda tɩ vẽnege. Yaa rẽnda tɩ b kos tẽngã taoor dãmba tɩ b lʋɩɩs b toogo yella manegr pʋgẽ, tɩ bãmb paam tɩ b yamã gãande tɩ sũyã sigi, b paam n gese n wẽnd koor yeel mosã ne wẽn kosg buud to-tɛs sẽn be beene. Zãma zẽng kibarem sãn beese na n wilg lame tɩ France tẽngã naaba Emmanuel Macron, bãmb sẽn lebg n paam naamã zaam wã, ad Afrik tẽme na nama zoe n kõ koees wotone n pẽgdba n pʋʋsd b nin-paoongo. D tõe n sõda Côte d'Ivoire tẽngã naaba Alassane Ouattara, Niger tẽngã naaba Mohamed Bazoum ne Mahamad Debi Itno n ya Tchad tẽngã naaba. Afrik sul kẽeng me sẽn yaa Union africaine, bãmb me kõ koɛɛba la n pẽgdba n pʋʋsd b neb zu-noog la nin-paoongo, la b wilg bala tɩ b na n tʋma ne taaba. Sã ne yĩ wɩsgr kibare tɩ na n wilg lame tɩ kom-bɩɩb ning yʋʋm sẽn zems b pisi wa woto, b championnat wã sẽn da tɩʋse rẽ yʋʋmda ra tɩ wilg tɩ 2021 yʋʋmda ada lebg n paga a kulemse yɩ zaamẽ dimanche woto. Tɩ n baasga b sẽn boond tɩ final la yɩ Real du Faso équipe, bãmb ne Kolma AC équipe, bãmb n tee taab woto. Tʋʋmdã me sẽn wa n na n tɩ baase ya Real du Faso équipe, bãmb n dɩ kupa woto yɩ tʋmd n taga Ruben Wilson Kodjonifi Amidou Zango na n wa zug n kod vẽenem. Ad kom nins sẽn zems b yʋʋm 70 bal la woto championnat wã a tão n baasga a pʋd n yɩ yibeoogo la a pa yãk baa fay sẽn kẽer ne koamba bal la minim wɛɛngẽ ye. Yaa kolmã AC sẽn yi Bobo Dioulasso bal la sɩngre yaa bãmb n be taoore tɩ bale wãnkat fãa bal la yaa bãmb na wẽ la bal la bɛɛ la ayi bɩ pa be beene ye. La Real du Faso sẽn tar n wã, bãmb na n wa paama birame sẽn ta a yiibu tɩ mitã wã rat n yet tɩ vʋʋsgã a na n pa ta ye. Sẽn leb n teg n yik vʋʋsgã lebga wagdg ekipa Real du Faso n be taoor mosã tɩ balla a bee bãmb kargẽ wãnkat fãa. Sẽn tar n wã ade na n yɩ bia tãabo la nin-kãensã na n paame tɩ balla a yaool n na n sa woto. Dẽn albitrã sẽn wa n yãnes ballã yaa bia nu n kõ Real du Faso. Kolmã AC sẽn yi Bobo n wa wã, bãmb kell n na n lebga zaalem woto. D kẽng n teg n kelga Pascal Yugbare tɩ bãmb yaa Fédération burkinabé de football la Burkina Faso fédération ning sẽn gɛta balla yella, a directeur technique national. D sũ-noomã wʋsgo parce que fédération wã rɩka kambã bal tɩ yaa zu-loɛɛga. Tõnd joueur dãmbã fãa sẽn be D2, be équipe nationale la, b sɩnga kɩdse, b ka puk woto wa tõnd mi, b puka centre dãmbã wã. Centre dãmbã sã tʋm tʋʋmã sõma, encadreur dãmbã sã n tar formation sõmse tɩ compétition me ket n paasdẽ pãnga a nombre, a sõora la a qualité wã, nasaara yetɩ qualité. Tõnd tẽedame tɩ wa tɩ n zemsame, yaa rẽ me la tõnd tõe n yetɩ tɩ sũ-noomame parce que paam n baasame la na wa bao raad n zĩndi n get kambã balsã tɩ d zĩni sõse n gese. Tõnd championnat wã sẽn looga yaa bõe zu-loɛɛg n be tɩ tõe n dɩke n yẽs ne taab n gese 2023 wã sẽn yʋʋmd sẽn watẽ wã, d na n demsa zibg tɩ balla wa yɩ sõma tɩ kambã paam compétition rãmb wʋsgo n paam bãngr n paase n wa paam n dee bɛda zĩisi. Sã ne Fédération burkinabé de football zĩigẽ wã yẽ, bãmb wilgame tɩ b sũur yaa noogo bãmb sẽn leb n yãk yam n na n kɩt tɩ koambã tão bal la woto wã yaa yɛl n be beene tɩ b gẽesdẽ bɩ tɩg n kelga Mustapha Dɛg-tʋʋmda tɩ bãmb yaa Fédération burkinabé de football la na pʋgdga naas n soaba, yaa bãmb n zĩndi Fédération burkinabé de football la taoor soab yʋʋr yĩnga a Lazare Bãnse. Tõnd la b pida wʋsgo, yãmb meng mime tɩ Fédération burkinabé de football la tʋʋmã wɛɛngã, tõnd pa yĩm kom-bõonega ye, wala tõnd mime tɩ tõnd balla kẽng taoore a tũuda ne kom-bõonega me balla zãmsg wɛɛngã. Donc wakat fãa tõnd manda d na manega tɩ kom-bõonegã ra zĩ zaalembe, bãmb me zãmsdẽ na yel n paam tɩ beoogo bɩ tõnd paam tõnd tõg n paam joueur bɛda na n kõ équipe sã wilgrame tɩ équipe sã fãa tõnd encourage b lame tɩ b tõog n paam équipe kom-bõoneg équipe sẽ wã na yel n tɩ wakat fãa bɩ tõnd équipe bɛdã taoor dãmbã tõe n paam kamb sẽn zoe n tar formation sõma na yel n tɩ équipe sã ket n tõod sõma. Sẽn kẽ ne wala kũunã wɛɛngẽ, Real du Faso sẽn paam kupa woto wã, bãmb leb n paama tus 40 n paase, leb n paas bal futu ne balse. Sã na n gese kolmã AC sẽn yi Bobo Dioulasso n wa wã, bãmba yaa tus 40 la bãmb na n paame, leb n paas jeu de maillot rat n yet tɩ futu, leb n paas balse. Bãmb nengẽ wã trophée rat n yet tɩ kupa a pa zĩnd beene ye. qui? C'est qui le plus fort? C'est qui le plus fort? C'est qui le plus fort? Kiba kãensã kiba d nda sogl n na n pʋɩ ne yãd poore la barka. Wẽnd sakr poore beoogr na leb n paam taab ne kiba ya taaba.